largaron la quinta competencia premio. Hammer, primer ganador en el Cinte, Florida. Hace correr por el flanco exterior de la pista el número 7, Abdufeir. Corre con la cabeza de ventaja sobre el número 1, Cala Estaladina. Tercera ubicación, se viene desempeñando el número 4, Negro Velo. Viene ganando posiciones por el flanco exterior de la pista y sale resueltamente en busca de lo vanguardista el número 8, Toma Whisky. En el quinto lugar viene actuando el número 3, Mande un Trago. A tres cuartos de cuerpo se coloca el número 6, Fecha Certa. A dos cuerpos viene actuando por el flanco exterior de la pista el número 9, Britón. A la cabeza lo va haciendo el número 5, Rey Danoichi. A tres cuerpos viene corriendo el número 10, Saigón. Viene cerrando la marcha el número 2, Campa Vital. Los competidores enfrentan ya la señal indicatoria de los últimos 500 metros y hay lucha en la vanguardia. Adentro el 7, Abdufeir. A su costado exterior lo hace el 8, Tomo Whisky. A la tercera ubicación se viene desempeñando por el lado interior de la pista el número 1, Cala Estaladina. Comienzan a volcar el codo y van a hacer ingreso al tiro derecho final. Faltando 400 metros para el disco, domina por fuera el 8, Toma Whisky. Saca medio cuerpo de ventaja sobre el 9, Britón. A la tercera ubicación se ubica el número 3, Mande un Trago. A tres cuartos de cuerpo viene accionando el competidor número 5, Rey de Anoche. Enfrentan la señal indicatoria de los últimos 100 metros, se trenzan en lucha dentro el 9, Britón. Estira cuerpo de ventaja sobre el 8, Toma Whisky. A la tercera ubicación, el número 5, Rey de Anoche. Pocos metros por el disco, el puntero es el 9, Britón. Mantiene ventajas apreciables sobre el 5, Rey de Anoche. Exclusaron el disco.